8 lipca wspominamy świętego Kiliana, biskupa i męczennika. Historia nie przekazała nam wiele informacji o Kilianie. Urodził się około roku 644 w Irlandii lub w Szkocji. Miał zostać mnichem w Irlandii. Klasztorów wówczas było w tym kraju mnóstwo. Czując jednak w sobie zapał do pracy misyjnej, pociągnął za sobą towarzyszy i udał się do Francji. Następnie ruszył do Rzymu, gdzie z rąk papieża otrzymał sakrę biskupią i wszelkie pełnomocnictwa misyjne do nawracania Franków wschodnich. W tym samym czasie na terenie Francji działał inny święty o tym samym imieniu. Zapewne dlatego Kilian opuścił te strony i udał się do Niemiec w okolicy Würzburga. Tu miał pozyskać dla wiary księcia germańskiego Gosberta. Książę za namową Kiliana oddalił po chrzcie swoją nieprawą małżonkę Gejlanę. Ta z zemsty w czasie chwilowej nieobecności Gosberta miała podstępnie pozbawić świętego Kiliana i jego towarzyszy życia. Działo się to 8 lipca 689 roku. Wśród towarzyszy świętego Kiliana wymienia się świętego Kolmana, kapłana, świętego Totnana, diakona, świętego Gallona i świętego Armwala. Do chwały ołtarzy Kiliana zaliczył święty Bonifacy, biskup, kiedy nakazał ciało męczennika przenieść na ołtarz do czci publicznej w 752 roku. Ciało Kiliana spoczywa w Würzburgu, jest patronem tego miasta. Od roku 1926 Würzburg urządza w każdą rocznicę śmierci świętego Kiliana i jego towarzyszy widowiska religijne dotyczące życia świętego. Trwają one przez 8 dni i odbywają się na wolnym powietrzu. W roku 1952 odbyły się tu wielkie uroczystości z okazji 1200. rocznicy podniesienia relikwii świętego Kiliana przez świętego Bonifacego w roku 752. Świętemu Kilianowi wystawiono wiele kościołów, zarówno w Niemczech, jak też w Ameryce Północnej. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z Twoją pomocą święty Kilian aż do śmierci walczył w obronie wiary. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy z miłości ku Tobie znosili wszelkie przeciwności i ze wszystkich sił dążyli do Ciebie, bo Ty jesteś prawdziwym życiem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.